Ɔ dhurgön. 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 Ɔ dhurgön. Dhurgön. Dee rɔ dɔm kɛ Riek Machar rɛy tëk ka Riek Machar dee survive kä Junub Sudan. Can you survive? You will never survive, my friend. You will never survive, my friend. Mi ci gaak Riek Machar rɛy tëkä, ci rɔɔdu ŋa̱th. You commit suicide. And when you commit suicide, even God cannot welcome you. Kuoth Nhial ci gak Riek Machar rɛy Junub. Huh? Dhurgön, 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 dhurgön. Cɔk. Bol Mel ci jiɛɛn, ci jiɛɛn, ci jiɛɛn i̱ wä. Ɛn te mɔ na cap. Canɛ dɔth Taban Dɛŋ. Taban Dɛŋ Gai, Salva Kiir mi nhɔk inɛ. Salva Kiir mi nhɔk i̱ jɛ Taban Dɛŋ Gai jɛ jɛy. Ɛ jɛ gur Bol Mel. Kɛnɛ group dɛ. Kɛ ɣöö mi ŋur kɛl Taban Dɛŋ ci thɔlnä ci dawdɛ yɛ ba̱ny piny. Thɔl yɛn ci dawdɛ ba̱ny piny. Taban Dɛŋ juɔc ba̱ny piny lo̱ Salva Kiir lo̱. Banɛ kul bä ji̱n duŋdan kɔn diaal. Salva Kiir cuɔc ba̱ny piny. Banɛ duŋdan bɛ ji̱ lo̱ Taban Dɛŋ jɛ jɛy. Taban Dɛŋ ja jɛy. Taban Dɛŋ ja jɛy. Ɛ? Taban Dɛŋ, Taban Dɛŋ. Ɛ jɛ ja, ɛ jɛ jɛy, ɛ jɛ jɛy, ɛ jɛ. Nam ni riɛr, kar tɛ mi nhɔkɛ. Tɛ mi nhɔkɛ mi bi tuɔɔ. Kɛ ɣöö Salva Kiir ɛ wur mi gɔaa. Ram mi däk rɛy tëkɛ ni Riek Machar. Ram mi däk Salva Kiir rɛy tëkɛ ni Riek Machar. Ɛ dämɛ, ɛ ŋut kɛ puɔt ka̱a̱ŋ ni bi raar. Wun wärä mi di̱i̱t. Mëë lat jɛ ɣöö gaarɛ dee wee nuɔ̱ɔ̱rä dee kɔn lakin ka rɔy ɛn gatdä. Ka rɔy ɛ gatdä. Ɛ dee mɛm ni gɔaa ba di rɔ ner kɛnɛ Bol Mel kä thi̱ji̱n. Puɔt ka̱ŋä ni bi lar Bol Mel bi lar ëë kɔ. Mɔ bi lar Bol Mel wiaa rom in jɛ thi̱ji̱n kä Blue House bi lar ëë kɔ lo̱w. Bi lar jɛ kɔ. Jiöni kɔ wurɛ yɛ Bol Mel jiö ma malɛ. Bi min i̱ lar bi wi̱lar yɛ. Puɔt ka̱ŋ col. Bol Mel bia jiɛn in da̱ŋ rɛw di kä Blue House. Kä ji̱n Kiir mi wi̱i̱ duer lar mi wi̱i̱ Bol Mel pal ɣöö bi te raar. Mi wi̱i̱ Bol Mel pal ɣöö bi te raar. Bɛ yɛn ram mi kɛ woc. Group in mɔ cɛy-tan kä Junub Sudan kɛ li̱w. Yal Taban te kɔn bɛ nyɔm a thi̱n. Yal Taban nyɔm a thi̱n bä. Ci tɔ̱ tin dee gɔw. Ɛn ɛmɛ go̱o̱r ram bi ɛ translate kɛ thok ja̱a̱ni kä Salva Kiir Mayar ɛn ɛ lat ɛmɛ ɣöö liɛŋu. Taban Dɛŋ mi wee Kuoth ɔ nhɔk ɣöö ciɛ woc ji̱n Kiir Mayar. Yal kɛ te kɔn nyɔw mäni ma kä payam, mäni ma kä payam ɔ no̱o̱ni jɛ. Ma tekɛ kɔr Taban. Bikɛ mar kɔr, bi mar kɔr Bol Mel. Bakɔ wä jiɛ kɛɛl kɛ. A dhurgön, a dhurgön, a dhurgön. Yi dee tɛn Riek Machar ɛ tɛn dee wä bi survive kä Junub Sudan. Riek Machar go̱o̱rä bi Taban ilat ɛn do̱ ɛn Riek Machar ɛ Kuoth. Kɛ mi da̱ŋ thil ram yi jiö Riek Machar ɛ Kuoth. Lat ɛ jɛn ɛn Riek Machar i̱ yɛ Kuoth. Kuay wä go̱o̱r in dee bɛ lat ɛ wä ka Riek Machar ɛ la Kuoth. Ɛ? Bol Mel ɔn. Ciɛ nɛ cap Junub. Min thi title. Ci wi̱c muɔ̱ndä ci gɔaa. Man yi̱ duundɛ jiec yɛn. Ɛ cäŋ bi walɛ yɛn ɛŋu la lar ɛ na Rosario nan kɔn ji̱ kɛth lëë dee kɔn thiec Rosario nan, Rosario kuŋ ɛ ŋuɔ kiɛ ka̱mɛ kɛ yɛt. Ca jɛ kuën terä ɛ duŋ cɛy-tan inanä. Just to confuse people. Eh? So this is very nice news today. Today is one of the joyous day kä South Sudan. Bi bɛ pa̱a̱r ni kɛ cäŋ ci Riek Machar la kuɔr ya wee ris Junub Sudan. Diktor Riek Machar Teny Dhurgon. The President of the Republic of South Sudan. That day, that day, there is no day that will be more than this day apart from that day. So dee jɛn Junubin diaal ɛ lo̱c wun tɛth ɛ ɣöö i̱ Bol Mel wä raar cɛ gɔaa. Go̱o̱r ni jɛ bɛ pal nɛ Kuoth ɣöö Taban nyɔk rɔɔdɛ mathin. Go̱o̱r rɔɔd Taban bä ɛ jɛ nyɔk rɔɔdɛ mathin. Ɛ yal Taban ɛ jɛ nyɔk rɔɔdiɛn mathin. Ɛ group Bol Mel diaal in kua Bol Mel support ɛ nyɔk rɔɔdiɛn mathin. Kä kɛn diaal kä wee kä Blue House. Ɛn nɛy diaal in bek kä te Blue House Salva Kiir kɛ luny raar. Kä bee raar. Bi gal lɛ wä rɛy. Ma Junub ma ba lar jɔ. Ma ci lar rɔ. Ca wee thee min ci lar ɛn jɛn ba kam ni ji̱. Min ca lar ɛ Bol Mel ɛn jɛn ba kam ni ji̱. Ruŋ ni kɛ jɛ. Thil ram ma nhɔk ɣöö dee raan cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lakin mi ciɛ nhɔk kɔakɛ kɛ ji̱. Mi ciɛ nhɔk gɔaa kɛ ji̱. Kuɛ video mɛ kuɛ share kɛ kuɛ like a jɛ cop na diaal. Lar ni yɛ ɣöö dhurgon mi yi tɛɛr kɛ jɛ. Dhurgon mi yi tɛɛr kɛ jɛ. Bi riɛk ri jɛ. Ci dee mil gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Junub mɛn mi yi gak kɛ dhurgon. Ɛn rɛy jɛn an go̱o̱rä bä lar yɛn ɔ. Yɛn cie mar liɛŋ ɛ kuɛ share. Kä mi dee ram mi liŋ thok ja̱a̱ni dɔ̱ŋ gɔaa ɛ jɛ wee ba wä translate kɛ thok ja̱a̱ni mi gɔaa. Ba lar Salva Kiir ɔ, Salva Kiir ɛ. Ka yin ɛ päl. Lakini mi gɔaa lar ɛn walɛ. Ka yin ɛ päl lakini mi gɔaa yɛ lar ɛn walɛ. Wee yi Bol Mel woc. From everything he had. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dhurgon, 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 dhurgon. Shukran. Share and like it.